Mu khawm ngeingai lungdam ei, i omna mun le mual kigamlat hangin maw. Tua ciang Zomi cih pen tua khangthakte hunah ong nasia semsem inah a kikham zo nawn ding thu zong hi kei. Thu khat leuleu ah 14 kum census a kipan Zomi cih pen Kawlgam bup minam 135 cihna sung kihel lo a hiang. A kihel lote ada cihna at thei cin kua khat le a ki-at hinah teng nih bang pha. Tun 24 kum ciang tua census pen tua bang dan mah kibawl kik ding cihna tua sang a tamzaw ahi zaw nang no a diakdiak gam puamten zong tua vai-ah nang, minam vai nong pan ciat ding tua zong thupi sai. Tua hi leng khangto ding maw. Tua ciang a thu inah Zomi cih pen kumpi lam pan ciaptehna om lo hanginah Pasian huhna tawh ZNC min tawh 90 kum inah Tedim Tonzang ah mun kiangah maw telcing a hiang galkap kumpi inah hong sam lo, lot i parliament hong sapsak lo. Tua ciang 15 kum a kitel ah Tedim Tonzang gam paninah vekpi inah kingah inah Union Parliament ah Amyotha le Pyithu a kigawm inah ko li na kah thei inah mi khempeuh Zomi Democracy, Zomi Congress for Democracy cih pen hong theihna nei. Tua kiciang Pyine zong Pu Pau Lun le Thang Khup nih kingah maw. Tua bangin a Zomi cih pen a kithei. Tua pan a Zomi tawh kisai kong gen beh nop vat ah tu laitakinah i minam party a din maninah kua khat in bang phatuam hiam cih kong gen. Ko munah ZNC hun lai nang phiat ta leh kikhawl lo inah SNLD tawh kipawl inah Sian tawh ei tawh Zakhai tawh Mon tawh kipawl in tua cianginah Kawlte sungah zong NLD bek diangdiang inah amau puak diang thei lo ahih manin ei mualmi party li tawh kipawl inah tua lai inah Bogyoke Muji Than Swe hi inah tu khat, 1998 kum cianginah Parliament hong sapsak un ci-inah CRPP cih kiphuan a ZNC zong committee a kihel. Tua kipan Kawlgamah gam thu a uk mi khempeuh, media-te zongin, saisiate zongin, UN ahi zongin, Euro Parliament ahi zongin, tua cianginah gam liana hiah embassy-te hi, US, England, Pintit, Germany, Italy, Asia gam pan Japan cih dan hong theih lo inah tuni dang Zomi cih pen amau i kam sungah a teng kinken a lungsim pua a teng inah minam party a din man tua hamphatna ngah. Biakna lamah ZBC bel 53 kum a mang a mi khempeuh biakna hong theihpih lo inah i minam party a hamsatpih tak a kidin geigai maninah tuni dong minam dangte zong Zomi cih mang gen. Tun zong party a kihkik cianginah 88 pan tuni dong a dingsuak ei bek om lai. Ei le tahsa ngia maw NUP, NLD, SNLD, ALD teng ding zo nawn lo cih banginah amau zong tun saisiaten media ten tua gen pia nei hi. Tua i minam party din theihna maw. Tua ciangin a minam party tawh kisai zong den ciang zong gen toktok ninah kum 5 sung Hlutdaw zong kei mahmah inah matpongten hih ID card sungah minam a cihna Zomi cih gelh ding cih i Parliament zong question na dong hi. A hianginah tua pen a myone a zui kipawlnate tungtawnah kihih phot ding hi cin dong. Tua cianginah Kawlgam bup ah minam 135 a om a cih man maw man lo cih zong kidong. A hiang tua pen tu laitakin sensitive lua cinah hong dongsak lo. Tua cianginah 14 kum a census zong a result bang hiam cih Pu Kham Khan Thang in Hlutdaw pan zong Parliament pan dong. Tua ciang ken zong pen Chin State a minam 53 a cih hi lo hi. Ahi lohna khuamin, behmin, mun le mual min hinah ko minam hi lo. Tua cianginah Kawlgam sungah ko pen pawlkhat tenah Tedim Chin, Falam Chin, Hakha Chin nong cih pen kong nial lo hang ka lungsim khat uah nuam khol lo hi. Ko le ko pen Laimi, Chu, Khumi, Zomi cih in kilo tek maw. Tua sung panin zong Zomi a cih pen Chin State population i seh thum suah seh khat val bang a pha hi na, a yang hi 53 a kihel lo. Ko pen pau khat, minam khat ahih manun ah seh thum suah seh khat a phate in ah Lai Siangtho kibang, labu kibang, ka ngeina uh kibang. Tua ciangin ah Chin State sunga minam dangte, sanggamte in zong tual lai ci dei a nei lo, ko pen Pau Cin Hau lai, Laipian lai a kinei. Tua pen hih Mikangte hong bawlsak lai hong pian mah kinei khin hi cih tua teng gen ngei minam vai maw. Tua lo bel i gen tampi tak om a hiang a thupi ah Parliament ah pen Zomi cih hong kilawh den pen ei a dingin a hong tanhuai mahmah. Minam pate ding kei leng kilo lo ding. Tuni dong ah min Zomi hong ci tangtang hi cih maw. Tua teng hi ven, tu laitakin ah hong gen saisai leng den ciang ka thum tawh ni. Pawlkhat in no bang hang party thawng kik ci, party a kiphuan kik hi lo zong a omsa si nai lo, en la phiat lo. Bang ci dia, i reform maw, a si om, a taikhia om, a khawl om, tuate tang pen a tang kiguang in ah tua kipuak pha. 88 lo deuh a, 15 kum tua kilamdanna khat ah party lut pen 1000 mah kibang lel. Tua ciangin ah gambup hih nop leh mi 100,000 dangka 100,000 maw. Tua panin bylaws dang ah pine, Chin pine lakah kihih na, Chin state level kihih na, myone nga hah ciangin. Tua ciang a lamdang khat ah a beisa zat ngei hi lo, ZUC ten Zomi Democracy, Zomi Congress for Democracy pen NGO khong tampi tak om mawk in kitelkhial thei manin ah party peuhmah in a nungah Zomi Congress for Democracy Party ci ding cih tua hong hisak. Tua ciang lamdang ka sak a dei Kawlgam ah pen bang hang tu hun ciang ukna buluahte bawl ZUC ah ten kei un, kiteelna lut ken kici ngeingai. Tua leh beisa kum 30 en kik leng, 35. 88 ah Kawlgam buai. Bogyoke Muzi Saw Maung in ah, 88 September 17 ni a ukna tawh hong luah. Multi party hih ding a cih ciang kiten ngeingai in ah, tua sung pan in ah NLD in ah a masa pen in ten in ah, i September 27 ni a mat pong ten ki ai ve. Khatvei ciang min zong gen mai ve. A siten zong a nu a pa innkuante khitui kam nai lo. A kiman naupangte thung sungah zong a khitui kam nai lo pi a, bang hang ten ten hiam a kici. A yang a kici bek hin kiten ngeingai in ah, ZNC in zong kiten, October 24 ni, 24 a mat pong ten hong kia. Tua bang a pai toto in. Tua khit ciang, Saw Maung kiat khit ciang, Bogyoke Muzi Than Swe in kai in ah, 2008 Constitution a ti mat piu ciaptehna koih in ah, tua dungzui in ah ZUC ci, tua Election Commission phuan. Tua lai zong 2012 kum ciang NLD in zong hih by-election a ko lut nung ci-in amau mun 43 em khat ngah uh ahi ve. Tua ni Saw Maung phuat sam ah. Tua ciang 15 kum kiteel ciang zong Kawlgam uh a party 93 bang a kidem hi ve. Ei zong kihel ci ni. Ka cih nopna, nainganzi semte a dingah ei nainganzi a ut ten hih pi deuh in ah gam sungah party om kei le bangmah kisem thei lo, dinmun om thei lo. Statement tho ding hi zongin, media thu gen ding hi zongin, siksan om kei leh siang ngei leng Kawlgam dinmun hong kiman thei ve, action hong kila ding. Tua ahih manin dinmun a kisam cih tua ngaihsutna pi pen. Tua ciang kiteelna lian pen ei mi a tamzaw in ah nainganzi politics i thukhensanna sak kha mawk tua hi kha lo hi. Kawlgam ah pen constitution hoih nai lo ahih manin ah tu laitakin ah ei minam party takin ding kei leng ei vai kuaman gen lo ding. Hih tawh kisai in ah Lut Parliament kum 5 ka kahna sung thu zanlam ciang khat vei gen ning in ah minam party a ding lo party dang hih pi mah Zanglei party a bel gen gen khuan nei lo. Na en kik leu cin, research na bawl leu cin, kum 5 sungah ei mi veve ahi NLD, Cian Khai Zi, Ta Sa Ni a khong a omten Minam le policy gen sak lo vai ve. Tua ahi ding mah. Party paizia. Kum 5 sung ko tuah khakna, gentehna Amyotha le Hluttaw NLD bangin ah a parliament teng uh a control ding nih tak kiseh. Khasima 25% bang sum pen dong pah lian. Parliament a thu i gen nop leh Hluttaw ah, Oktha pa tungah, i speaker pa tungah puak. Speaker pa le ama party a makaite kikumin, hih gensak ding maw, gensak lo ding maw cih kikum nam ciangah, a phal le gensak, a phal ke gensak lo. Na ngai leu cin, gentehna bangin ei kia kitel ah NLD a om, Falam, Halkha, Tawngpai lam a omte, tuni sanggamten minam vai a genna kim kha lo ve. Party pa policy kigensak lo ve. Tua pen party khempeuh i paizia. Ei zong ZCD in ah i party a MP khat in ah ko Chin hi ngoing ci mawk leh kiphal lo di ven, tua paizia hi. Tua ciangin a kimu kha 10 kum, tuni 10 kum kitel a zong, USDP pan maw, Pu Pum Khan in ah DC vai gen ding cin lai bawl. A party te lah ciangah Pu Pum Khan in gen nai ken cin gensak lo. Tua kawmkal ah CNP te a Santangte numei khat in ah Kawlgam bup ah a state khuapi ah DC om lo, khat zong om lo i manin ah, Khalkha pen DC piak huai hi ci a nget ciangin ah, tua nu a kisangin Khalkha in DC ngah pah lian ci bang dan. Minam vai tampi tak kigen thei. Tua man ah kingaihsut. Tua ciangin ah party cih pen tu laitakin ko Kawlgam sunga dinmun ah kam tawh gen ding, thu tawh gen ding, ci mai leng revolution, tawlanzi ci ni. Tawlanzi ci ciang thautawina khempeuh tawlanzi lo. Revolution a cih pen thautawi ta kei leng. ZNC pan non-violent policy kizang ahih manin ah lungtang tawh revolution tawlanzi a kibawl hi cih nong theisak ding. La tai sawm lo, gamphuat a tai sawm lo. Ci ciangah tua a kiding tentan. Tua ding ngeingaite zong amau i ngaihsutna tekin cin mawhsak theihna om kei, amau i upna le amau i ngaihsutna dan hi cih a kituah thei. Tua man ute nauten kuaman na ngaihsut khial kei un la, minam party ding kei leng bangmah kisem thei lo cih pen ko practical a kum 5 sung ka na sin ngingei sa uh hi na, tua pen mipi in zong a thei huai. Tua ciangin ah bang kisam lai hiam cih leh, ei a kipan party tuamtuam ten a policy hoih mahmah hi ve. A yang a kiteel ding ciang campaign ciang a, a policy uh gen lo. A yang ZCD bangin bel kigen bilbel in ah, ei a pen dong pan a pat tuni dong kigen toto in ah. Gentehna bang sanggam NLD te a policy bang hoih mahmah hi ve. Nainganzi pen nainganzi, politic pen politic mah tawh kikum ding. Tua ciangin ah gamtatna zang lo ding, thagum hat zang lo ding cih khawngin a yang kiteelna gen kha lo mawkin, ei pawl in ngah leng tua khua sang zato lampi bawl ding cih bek kigen mawkin tua pan a i policy mipi tungah khaici pen i vuang kip zo nai lo manin ah i gen theihna minam vai gen ding tampi kisam. Mipi ci nai kei ni, ZCD CC sung nangawn in zong minam policy le i party policy pen kitel khin zo nai lo manin ah i khaici tuhtuh lai ding. Tu khang a pian kei le zong khang kikte sungah piang ding cih pen khaici tuh a kipan i tuh toto ding kisam. Tu laitakin ko Kawlgam ah phadiak ah a neu a lian pau in federal democracy a ci tawh democracy federal a ci a awng ngeingai. Pawlkhat in ah federal pen van dan sa maw, kai ve kuan hong pia ding sa, hong pia un peuh ci maw. Hih federal pen a nei tuam om lo. Kawlgam bup tainta khempeuh in neih theih, bawl theih thu ahi ve. Khat in pia ding cih bang hi lo. Galkapte in hong pia thei lo. Party lian khat in ho federal cia bang ci dia license dan a, tama dan a, koi dan a nang piak theih van hi lo. Tua ciangin tua kikup ciang ei kihel kei leng kuan gen ding, Zomite vai kuan gen ding cih om ahih ciangah i din tentanna tua hi. Tua in ah a tomin gen sai kik leng, hih federal pian theih nading vai pen van hi lo ahih manin ah kamkupna i kihel theih nading pen party platform kisam. Tua in ah 61 kum Taunggyi Conference a kipan a kipat to Pu Cin Sian Thang le Pu Mang Kung Nyong kaihna, State Unity Organization ci-in ah Hih state khempeuh kipawlna ah tawngzia kibawl a. Tua lai a bulphuh pen bang hiam cih leh 47 constitution in ah union ci napi in union in kha lo in ah unitary ahih manin ah hih constitution at pah ding, gelh pah ding. Tua khit ciangin ah tua lai a thukimna i gam pen union dik taktak tawh a pai gam hisak ding. Nihna, parliament pen dawl nih pha ding. Parliament dawl tung le dawl nuai panin ah MP mipi tete kah tek ding. Dawl tung nungah state zui in ah a kikim in ah parliament MP te kah ding. Tua ciangin ah a sep theihna power kikim banah central government pen a sep theih ding ciangtan ding. A tamzaw pen state ten la ding. Hih teng a om zawh masiah ah federal kici thei lo ding hi cih tua a om hi. Tua Taunggyi Ngilakhan a thukimna pen tuni dong pen ZCD in a kilen hi cih ute naute hong theihpih nuam. Mipi zong tua na gen suan leu cin van dan a kipia thei van hi lo hi cih maw. I sep kul ding. Tua ciang gamdang khong, America khong, India khong tua genteh thei lo. Amau constitution a kipsa mi mawk in ei a pen kip lo. Tua pen i thei ding. Tua khit ciangin ah minam deidanna i khol kei in ah ko ngaihsutna ci ni. Kawlgam pen hamsa veve, politics sep pen. Ko a sungamte lauhuai pah mah. A ut leng man thei, zong that thei lai. La tai khe lo i ciang a kituak kei ka hi hamsatna tampi tak. Tua banah bang om lai hiam cih leh i Kawlgam pen i pu i pate gen khat na man tuni dong. Kawlmang thu akpin phiat ne a cih pen thu kilaih denden. Tua ciangin ah Kawl a Zo lang kop cin hun khat ciang kihei ngeingai vat thei mawk in ah tua a ngaihsut huai. Bang hiam cih leh 2008 constitution boycott ding cin ZNC tawh, NLD tawh, Sian tawh, Zakhai tawh, Mon tawh thukim CRPP pan a lai bel om kei a hiang kam tawh kikum. A hiang 12 kum ciang amau by election ang lut veve lo. 15 kum ciang a zong ukna bulu tansuai bawl sa hi ci lo mawk in kilut ngeingai in ei nangawn lut. Ei bang mun guk ngah kha zazen ci bang dan in ah a kikhel toto. Thukip om thei lo. Tunung tampi in kikhel lai mai ding. Tua in ah tuni dong khangthakte in ah minam a i deidanna i ken sanggam Kawlte pen amau a tam. Minampi pen hi lo, amau mi tamte hi in ah amau pen ci mai ding i gam kim, i gam pamte zah a amau i lungsim kip nei lo mawk ahih ciang kikhel demdem thei. Tun zong gen thei lo. I gam hong kikhel hon khat kitai vat dih ziau lele. Bang hiam cih leh 88 Tedim a dial san khim a Socialist Party deih lo a cih a diangdiangte hun khat galkap kumpi kah ciang a maivil ngeingai mawk cih bang dan hi mawk in. Tun a tua ci pianpian e. Tun a Zangkong ah Khuanawl lam ci ni. Miau Dagong, Tawng Dagong khawng, Tingganzon khawng ah a gen uh ciang nunga Spring Revolution a kipat cil a dan bel peuh sat in hong paikhia uh cia a ong ong khangno teng pen tun ah galkap le palik tawh kipawl leuleu in motorcycle license nei lo teng sum la, zisai teng sum la mawk in nuamsa mahmah ci bangin tua a hanthawn tun teng pen kihei kik ziau vat mawk thei in tua pen Kawlgam sungah politics pen hamsa mahmah kha ding.